Ce poème est un double hommage au dramaturge anglais William Shakespeare et à l'un de ses personnages féminins, Ophélia, qui apparaît dans Hamlet. C'est aussi une variation sur un tableau d'Eugène Delacroix, La mort d'Ophélie. Ophélie. Sur l'onde calme et noire où dorment les étoiles, la blanche Ophélia flotte comme un grand lys. Flotte très lentement, couchée en ses longs voiles. On entend dans les bois lointains des alalis. Voici plus de 1000 ans que la triste Ophélie passe, fantôme blanc, sur le long fleuve noir. Voici plus de 1000 ans que sa douce folie murmure sa romance à la brise du soir. Le vent baise ses seins et déploie en corolle ses grands voiles bercés mollement par les eaux. Les saules frissonnants pleurent sur son épaule, sur son grand front rêveur s'inclinent les roseaux. Les nénuphars froissés soupirent autour d'elle. Elle éveille parfois dans un aune qui dort quelque nid d'où s'échappe un petit frisson d'aile. Un chant mystérieux tombe des astres d'or. Ô pâle Ophélia, belle comme la neige, oui tu mourus, enfant, par un fleuve emporté. C'est que les vents tombants des grands monts de Norvège t'avaient parlé tout bas dans l'âpre liberté. C'est qu'un souffle tordant ta grande chevelure à ton esprit rêveur portait d'étranges bruits, que ton cœur écoutait le chant de la nature dans les plaintes de l'arbre et les soupirs des nuits. C'est que la voix des mers folles immenses râles brisait ton sein d'enfant trop humain et trop doux. C'est qu'un matin d'avril, un beau cavalier pâle, un pauvre fou s'assit, muet à tes genoux. Ciel, amour, liberté, quel rêve, ô pauvre folle! Tu te fondais à lui comme une neige au feu. Tes grandes visions étranglaient ta parole, et l'infini terrible effara ton œil bleu. Et le poète dit qu'au rayon des étoiles, tu viens chercher, la nuit, les fleurs que tu cueillis, et qu'il a vu sur l'eau, couchée en ses longs voiles, la blanche Ophélia flotter comme un grand lys. C'est la confession d'un être tourmenté qui analyse avec ironie et dérision son expérience pour atteindre la voyance et la nouveauté poétique par le dérèglement de tous les sens. Alchimie du verbe. À moi, l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanque, enseignes, enluminures populaires. La littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisades, voyages de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents, je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles. A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne et, avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible, un jour ou l'autre, à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits, je notais l'inexprimable, je fixais des vertiges. Il existe deux versions pour expliquer ce poème. La première serait l'allusion au fait que Rimbaud ait été rejeté et insulté par les soldats de la Commune qu'il souhaitait rejoindre pendant les combats. La seconde serait le récit à mots voilés d'un viol que le jeune Rimbaud aurait subi par des militaires. Le cœur volé. Mon triste cœur bave à la poupe, mon cœur couvert de caporal. Ils y lancent des jets de soupe, mon triste cœur bave à la poupe. Sous les colibets de la troupe, qui pousse un rire général, mon triste cœur bave à la poupe, mon cœur couvert de caporal. Ityphaliques et pioupiesques, leurs colibets l'ont dépravé. Au gouvernail on voit des fresques, ityphaliques et pioupiesques.
Ô flots abracadabrantesques, prenez mon cœur qu'il soit lavé. Ityphalix et pioupiesques, leurs colibelles ont dépravé. Quand ils auront tari leur chic, comment agir, ô cœur volé? Ce seront des hoquets bachiques quand ils auront tari leur chic. J'aurai des sursauts stomachiques, moi si mon cœur est ravalé. Quand ils auront tari leur chic, comment agir, ô cœur volé?